Halo, assalamualaikum teman-teman. Apa kabar semuanya? Semoga teman-teman sehat-sehat selalu ya. Jaga kesehatan karena sehat itu mahal, teman-teman. Oke, sekarang ada yang request Tina buat pantun Minang, teman-teman. Dikarenakan nada Tina itu nada logatnya Minang sekali. Katanya, teman-teman. Logat Tina itu katanya Minang sekali, teman-teman. Paham nggak sih? Oke, mari kita berpantun ya, teman-teman. Simak saja ya bagi yang belum mengerti. Tambilang di rumpun lansek, di baliak batang kayu patai, dibilang sado nan dapek, nan tingga untuak rang pandai. Anak itiak ateh dalimo, anak alang dalam baluka, kaciak nan tidak tapuji namo, gadang nan tidak tapuji gala. Kalau bakato pikia dahulu, ingek-ingek sabalun kanai. Mantang-mantang awak lah tahu ilmu padi nan ka dipakai. Aia janiah sayaknyo landai, jalan rayo titian batu. Barundiang cadiak dengan pandai, paham nan duo jadi satu. Biriak-biriak tabang ka sasak, dari sasak ka halaman, dari niniak turun ka mamak, dari mamak ka kamanakan. Kaluak paku kacang balimbiang, tampuruang lenggang-lenggangkan. Anak dipangku kamanakan dibimbiang, urang kampuang dipatenggangkan. Siriah sakapua kurang sadah, antakan ka rumah malin. Amuah sakubua kurang tanah, amuah sakapan kurang kain. Kalau ado sumua di ladang, buliah juo manumpang mandi. Kalau ado umua panjang, nan lain pulo diulang lai.